Piav ib zaj neej neeg thaum ub sawv daws nyob rau lub teb chaws Nplog, lub teb lub chaw tsis tiaj tsis tus, muaj tsov muaj rog, tsov rog nias qees ib tog tuaj. Tej niam tej txiv nyob tsis taus rau lub teb chaws Nplog thiaj tau tsiv teb tsaws chaw, yuav roj sua neev tuaj mus nyob rau lub teb chaws Thaib. Thaum sawv daws tsiv teb tsaws chaw ua neeg tawg rog los mus nyob rau hauv lub teb chaws Thaib Xum Vib Nais, ces los txog rau hauv thaum ntawd tej nom tej tswv tseem tsis tau txiav lub nqi tshoob. Thaum no lub txhooj los yog nqi tshoob lawv tseem sau kim kim. Ib tug ntxhais hluas nkauj no mas lawv tseem sau txog li yim choj nyiaj los yog yim daim nyiaj. Yog leej twg muaj ib tug tub ib tug ntxhais los yog ib tug ntxhais zoo nkauj tsawv loj siab ntshua mas lawv yeej zoo siab twj ywm hais tias lawv yim choj nyiaj mas yeej yuav nrov nrawv rau lawv tes xwb ntag, lawv yeej nqa suav khoov nkoos rau tom txaj lawm. Yus tsis xav yuav los yeej yuav tau vim yus tus ntxhais zoo nkauj ntsej muag zoo, ntsej muag pab pab li ces yeej yuav tau nyiaj xwb xwb. Thaum no leej twg tej tub tej ntxhais yuav txiv mas lawv yeej tseem sau kim kim na, tsis tau sau pheej yig. Yog li ntawd muaj ib khub niam txiv nkawd yuav tau nkawd ib tug nyab los, yog yuav nyob rau hauv lub Xum Vib Nais. Tus nyab ntawd kuj zoo nkauj tha ma das xwb, tsis yog hom zoo zoo nkauj heev, kuj loj tha ma das thiab xwb, kuj zoo nkauj tha ma das, tsis yog hom neeg pov pov khawv, kuj pov khawv raws li lub teb lub chaw tej nyab tej ntxhais thiab xwb. Lawv mus yuav tau lawv tus nyab no los, niam tais yawm txiv yeej tsis zoo siab li ntag, yeej yuav yim choj nyiaj nrov nrawv xwb mas thiaj li kam qua tus ntxhais rau lawv, ho yog hais tias lawv tsis kam muab yim choj nyiaj ces yeej tsis kam qua tus ntxhais rau lawv. Ces lawv saib zoj lawv tus tub los kuj tseg tsis tau thiab, kuj nyiam nyiam kuj xav yuav thiab. Niam pog txiv yawg ua tsis tau li cas li, niam pog txiv yawg thiaj ua ib siab hais tias xij peem kav chawj, yog tus me nyuam lub neej tus me nyuam nyiam lawm ces yuav rau, tsuas yuav nyuag ib tug xwb, tsis yuav nyuag pes tsawg tus, xij peem kav chawj. Ces cuag thaum yus niam yus txiv tsis pub yus yuav, yus twb txawj txawj chim ib yam li ntawd thiab. Tej me nyuam ho chim chim lawm, tej me nyuam nyiam lawm ces yuav rau. Yuav tau tus nyab los txog rau tus tub, ces tej niam tej txiv sawv daws kuj zoo siab cia siab hais tias yuav tau ib tug zoo nyab. Thaum ntawd sawv daws nyob tau tsis tau ntev rau hauv lub Xum Vib Nais, sawv daws thiaj li tau tawg teb tawg chaw dua zaum thib ob hauv Xum Vib Nais hais tias luag yuav lawb lub Xum Vib Nais thiab ces seb tus yuav mus qhov twg los mus. Thaum ntawd cov tib neeg mas nyias ntaus kev zom zaws rau qhov txhia qhov chaw. Tus yuav rov qab mus ua liab ua cuam los muaj, tus yuav rov qab mus poo rau tej neeg Thaib, mus liv tua rau pem tej neeg Thaib los muaj. Tus ho xav hais tias kav chawj tau npa dawb ces cia xam phaj rov qab rau lub teb chaws Nplog los kuj muaj. Tus hais tias yuav tuaj rau lub teb chaws Amelikas, lub teb chaws thib peb yuav raws tej nom tej tswv, yus yuav raws yus ncej nom ncej tswv tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas los kuj tuaj zom zaws thiab. Lawv khub niam txiv no thiaj tau coj tus tub tus nyab, lawv xam phaj tuaj rau lub teb chaws Amelikas. Thaum no lawv tuaj txog rau teb chaws Amelikas lawm, tshuav niam tais yawm txiv nyob rau Vib Nais, niam tais yawm txiv tsis tuaj. Tus tub tus nyab tuaj khwv tau nyiaj, lawv tsis nco qab nco txog hais tias twb yog muaj lawv tus niam pog tus txiv yawg, tus niam pog tus txiv yawg thiaj tau tshwm ib teg nyiaj no ntau los yuav tus nyab rau tus tub es tus nyab thiab tus tub thiaj sib tau. Yog hais tias tsis muaj tus niam pog thiab tus txiv yawg ntawd tshwm ib teg nyiaj los yuav tus nyab rau tus tub ces nkawd txawm sib hlub npaum twg los yeej yuav tsis sib tau. Tej niam tej txiv, ob tog niam txiv yuav tsis zoo siab ces nkawd sib yuav, ces nkawd yuav tsis sib tau kawg nkaus. Nqe ib sib pum khiav mus rau ib rab teb ib rooj ntuj, nqe ob ces dai tuag noj tshuaj tuag xwb, nqe peb ces tsis sib tau ces tso tseg xwb, kawg nkaus peb nqe no lawm xwb. Ces niam thiab txiv thiaj tau tshwm yim choj nyiaj los yuav tus nyab, mas tus nyab yuav tsum tau nco ntsoov hais tias yus yog luag ib tug nyab os, luag pluas tshais pluas hmo yuav sawv los ua rau luag noj. Yog li ntawd ntoo qaug hmab yuav tsum nrog, yus lub cev ntaj ntsug ris luag cuaj tsib kaum las nyiaj lawm na, ris luag cuaj tsib kaum las nqis lawm, mas yus yuav tsum tau yoog niam yoog txiv hlub niam hlub txiv thiab tsis muaj nkawd ua niam ua txiv los mus them tes nyiaj no rau yus niam yus txiv. Yus niam yuav txiv yuav nyiam ncaj npaum twg los ntshai lawv yuav tsis kam lawm, ntshai lawv yuav tseem kom tau nyiaj xwb lauj. Ces yog li no yuav tsum tau xav txog tej kev uas thaud yus tsis sib tau, ntshai ntshai nyob tsam tsis sib tau es niam thiab txiv, niam pog txiv yawg lawv yeej tsis tshua kam them los yus niam yus txiv yeej tsis kam luv nqi kiag li thiab ntag. Ua li no niam pog thiab txiv yawg lawv thiaj ua tiag ua tiag them rau. Ces yog li no tam sim no yuav tsum tau xav txog tej no thiab, yuav tsum tau hlub yus niam pog yus txiv yawg. Tsis txhob mus hlub hlub niam tais yawm txiv lawm, niam tais yawm txiv no mas yus twb them nyiaj tag rau lawv lawm. Yeej yuav hlub thiab, yog niam yog txiv lawm ces yus yeej yuav hlub thiab, tab sis mas yuav tsum tau xav hais tias lawv twb them yus nqi lawm thiab. Yog tias yog yus ho tsis hlub lawv ne, yus twb ho yug muaj ib co thiab lauj yom, twb yug muaj ib co thiab, mas nyob tsam ob hnub yus cov ho ua li ntawd rau yus thiab lauj, mas yuav tsum tau hlub yus niam pog txiv yawg na. Muaj ib txhia nyab lawv hlub lawv niam lawv txiv xwb, lawv tsis hlub yus niam pog txiv yawg uas yog yus tus txiv niam thiab txiv. Khub niam txiv no tuaj txog rau rooj teb no, lawv rau rau siab tuaj khwv nyiaj, lawv tso plhuav lawv tej me tub me nyuam rau lawv niam lawv txiv ua tus zov xwb. Tab sis mas lawv xa nyiaj tsis tseg rau lawv niam tais yawm txiv nyob rau lub teb chaws Thaib ib sij mus ua ib lub tsev ntoo, ib sij mus yuav ib thaj liaj, ib sij mus yuav ib co nyuj ib co twm coj los yug, ib sij yuav ib lub tsheb. Yog yus tus tub tus nyab uas tus xa nyiaj mus rau lawv xwb lawv thiaj tau tej nyiaj no coj mus yuav tsheb yuav tsev yuav liaj. Yus tus niam pog txiv yawg yus ho yuav tsis hlub, yus ho yuav ua ntsej dub muag doog rau, yus ho yuav ntxub yus niam pog, yus ho yuav tsis hlub. Tej laus niaj hnub hais tias ib txheej ua dhau ib tim, txheej ib tim ua dhau ib tim. Niam pog tsuj quav nplej, tus nyab yuav tsuj quav nyab. Niam pog ua ua ntej, tus nyab yuav ua lawv qab. Yus ua rau yus tus niam pog ces lwm hnub yus cov nyab cov tub yuav ua li ntawd rau yus thiab. Kuv hais qhia rau peb ib tsoom viv ncaus hais tias thaum yus ua rau yus niam pog mas yus hais tias, Kuv niam pog mas phem phem tag zog. Nej tej niag niam pog mas hais tias phem phem thiab no ntshe twb phem tsis cuag li peb niag, peb niag mas phem tshaj plaws peb niag niam pog sim neej no lawm. Sim neej no nej tsis tau pom dua nej thiaj hais tias zoo zoo no xwb os, peb niag niam pog mas phem tiag tiag li os, tsuag kuv kuv thiaj nyob tau xwb os, yog luag tej ntshe luag yuav nyob tsis tau. Mas yus yuav hais li ntawd tab sis lwm hnub yog thaum yus ho tau ua niam pog lawm yus ho yuav tias, Peb niag mas thaum peb niag niam pog mas phem phem rau kuv li, kuv li los thaum kuv ua nyab mas kuv tsis phem li zaum no kuv tej niag nyab. Kuv li mas thaum kuv ua kuv niam pog lawv nyab mas lawv hais li cas los kuv mas niam mloog mloog lawv lus kuv mas niam ua qhev nkag kaws xwb los lawv twb tsis pom kuv zoo. Thaum yog kuv tseem zoo nkaus li kuv niag nyab no thiab mas xyov li lauj, ntshe kuv niam pog lawv twb muab kuv ncaws tawm tsev os. Tab sis peb cov laus thaum mas peb niam txawv tej niag hluas ob hnub nyiam no, peb cov laus thaum mas peb mloog mloog lus li os. Peb niam pog hais dab tsi los yus yeej tsis cav kiag li. Ho kuv niag nyab nyiam no mas ntuj sim neej no, cav ntxub ua luaj cav dhuav ua luaj li os. Noj mov mas noj mov tom lab xwb. Luag nqa tau los txog ntua mas luag nkag plaws tom txaj xwb, luag yeej tsis paub tias muaj niam muaj txiv, luag yuav nqa ib qho rau niam rau txiv noj, luag yuav los ua ib pluag niam thiab txiv noj. Thaum ntawd ces yus ua niam pog txiv yawg ces yus ho txawj cem yus tej nyab li no thiab. Tab sis ua cas yus ho tsis hlub yus tus niam pog, yus ho tsis hlub yus tus txiv yawg? Yus yuav tsum tau hlub yus tus niam pog hlub yus tus txiv yawg na. Yus yuav tsum xav hais tias tos yus tau yus tus txiv coj los puag sov sov pw saum txaj los twb yog muaj yus niam pog thiab yus txiv yawg nkawd them ib pob nyiaj lawm. Lawv niam khwv iab khwv daws los ob peb cij qua qoob, nyuam qhuav tau ib nyuag choj ob nyuag choj nyiag xwb. Lawv niam tus tag tsheej txhab pob kws mam tau li ib nyuag nkuaj npua, tsib nyuag rau tus npua xwb, coj mus muag. Luag twb tsis kub siv tua ib tug noj, luag yuav coj mus muag, luag yug moj tub nyob tsam ob hnub ces roob tau theev tsis hle, duav tsis khov. Luag tej nyiaj txiag luag twb tsis kub siv noj ib qho li, luag rau txhais me khau khiab plam plam los luag tseem muab rab niag koob xaws xaws txoj xov rau xwb. Es ua cas yus los yuav luag tus tub es yus ho yuav tsis hlub luag, es yus ho pab xwb yuav mus hlub yus niam yug yus, yuav mus hlub yus niam tais yawm txiv. Yog li ntawd thaum ub yus kuj hais kom yus niam thiab yus txiv nkawd luv nqi. Yog yus paub tias yus yuav hlub nkawd na, kuj hais kom nkawd luv nqi los pob, txhob sau ntau ntau los pob, es yus twb tsis yog ib tug zoo zoo nkauj npaum twg thiab ne, ib yam li tej Hmoob thiab xwb ne. Es yus ho tsis hais kom lawv luv nqi, kom nkawd luv nqi, es nyiam no ces yus xij yuav hlub nkawd tas zaj tas zog. Tab sis yus me tub me nyuam no ces ho tso plhuav rau yus niam pog txiv yawg. Ob, kuv xav tias peb cov nyab ua li no tej ntshe tsis tshua yog lawm na, peb txhob ua li ntawd lawm. Kuv kuj ua niam pog, kuv kuj ua niam tais, kuv kuj ua nyab thiab. Kuv xav tias peb txhob ua li ntawd mog peb ib tsoom viv ncaus. Peb yuav tau hlub niam pog niam tais sib nrag nroos na. Kuv hais no qhia rau nej, thaum twg yog nej mus pw nthi rau nram lub hoo maum lawm, yog hais tias yuav los fiv ib tug nyuj hu plig los ntshe yuav yog yus tus txiv thiab niam pog lawv ntaus zog lawm na. Niam tais lawv mas lawv yeej cem cem hais tias tus vauv tsis hlub thiab mob mob kom fiv ib tug nyuj hu plig. Tab sis txog thaum yuav hu plig no ntshe yuav yog tus vauv tuaj ntau lawm lauj, niam pog txiv niam tais yawm txiv ntshe yuav tuaj tsawg thiab na. Yog hais txog ib qho hais tias mus nyob kiag nram nkuaj lawm, yuav siv nyiaj siv txiaj, niam pog txiv yawg tej kwv tej tij sawv daws yeej cem cem dua, yeej yuav tsis tshua hlub pes tsawg, lawv yeej cem dua ntag. Tab sis txog thaum lawv yuav sib pab nyiaj, lawv yuav sib kev nyiaj los ua ke, ntshe koj yuav muaj 1,000, kuv yuav muaj 2,000, koj muaj 100, kuv yuav muaj 200, ib tug muaj 500, tus muaj 600. Ntshe luag cem cem tas los luag yuav hais tias luag li tsis yog luag txais, yog luag pub xwb, tsuas dim tau los lawm ces zoo. Ho yog yus neej yus tsav ces ib duas los txais ob duas los txais xwb lauj. Kuv tsis tshua lam pom cov niam tais yawm txiv yuav nkaus hlo ob peb phav los pab tus poj niam ntawd thiab lauj, kuv tsis tshua lam pom thiab lauj. Zoo thiab phem los yeej yog niam pog txiv yawg ntau xwb na. Peb cov viv ncaus peb tsis txhob mus ua li no, peb yuav tsis txhob hais tias zoo thiab phem los peb yuav xa nyiaj rau peb niam pog, uas peb yuav xa nyiaj rau peb niam tais thiab peb yawm txiv lawm, peb yuav tseg peb niam pog txiv yawg. Me tub me nyuam twb muab rau lawv zov tas li xwb, txhob ua niag qhov muag dub nciab nciab rau lawv, ua li no tsis tshua yog. Yog li no luag tu tub ces dua puv nyuag nyiaj rau luag xwb, yus ho ua qhov muag dub nciab, ua li no tsis yog na. Lwm hnub yus yug tau ib co, lwm hnub yus tu tub ces ib qho rau yus tus nyab ua qhov muag dub nciab, thaum no saib yus ho yuav hais li cas. Yog tias yus ho yug tau ib tug ntxhais, yus tus ntxhais cev nyiaj tsis tseg rau yus kuj yog ib qho zoo yom. Tab sis thaum uas yus tus nyab ho cev nyiaj tsis tseg rau nyab niam tais lawm ne, thaum ntawd ntshe yus ho yuav ua li thaum yus ua rau yus niam tais yus niam pog chim thiab lauj. Mas peb cov viv ncaus txhob ua li ntawd na. Yus mus tau caj Hmoob twg ces yuav nrog caj Hmoob twg ntawd nyob mus tag ib txhiab ib txhis os. Yus tau caj Hmoob twg ces yus hu niam pog txiv yawg hais tias yog peb xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab peb, peb tsev neeg, peb yog cov Hmoob no peb tsev neeg. Tab sis lwm hnub yus niam thiab yus txiv lawv mas yuav hu tias lawv no xwb. Peb cov viv ncaus kuv hais qhia nej os, thaum peb ua lawv nyab mas peb coj tau tsis tshua tus pes tsawg rau lawv na. Peb ua lawv nyab no mas peb pheej muaj ntsis cem lawv hais tias, ub, peb niag niam pog thiab niag txiv yawg lawv thiab lawv caj niag Hmoob no. Kuv niag thaub lawv cov niag Hmoob na, kuv niag thaub lawv tsev niag neeg na. No mas yus zoo zoo hais kawg yom, zoo nkaus li twb tsis dawm yus tus nplaig kiag li tiag. Yus hais lus mas yus tus nplaig mas ntaug leev xwb os. Lwm hnub yog tias yus tus nyab ho hais li ntawd rau yus, hais tias peb niag niam pog lawv na, peb niag txiv yawg lawv thiab kuv niag thaub lawv tsev niag Hmoob ntawd na, no ces thaum ntawd ces yus ho yuav ntsws tuaj thiab yus ho yuav tias, o yog niam tsis yog koj tsev cas na, twb los nrog peb nyob laus li no los mog no tuaj thiab os. Mas kuv xav tias peb ib tsoom phooj ywg ib tsoom viv ncaus peb yuav tau hlub peb tus niam pog thiab os. Peb tus niam pog cas peem luag yeej tsis xav zov los mas, tab sis yog luag tus tub yug thiab lam a es luag thiaj li lam pab zov thiab. Luag tsis xav ntawm yus los luag xav ntawm luag tus tub luag thiaj pab yus zov tej me tub me nyuam. Yus mus txog rau tom tej pom lub puav nyuag khaub ris khaub tsho yuav tau yuav pub yus niam pog yus txiv yawg hnav thiab. Tsis txhob pab xij tias yuav xa nyiaj rau tej niam tais xwb xwb li, ua li ntawd tsis tshua yog na. Nej puas tau pom dua cov uas niam pog tsuag ntshav rau tus nyab, tus nyab tsuag ntshav rau niam pog, nej puas tau pom dua? Kuv sis kuv pom lawm lauj. Kuv pom ib tug uas yog tus nyab tsuag ntshav rau tus niam pog peb nyob hauv Xum Tseem Khas na. Kuv pom ib tug uas tus niam pog tsuag ntshav rau tus nyab yog peb mus nyob pem Cob Fab os. Kuv pom ib tug tus niam pog tsuag ntshav rau tus nyab yog peb nyob rau Vib Nais os. Kuv pom lawm na, kuv hais no qhia rau nej na. Txhob ua phem os, yus tsis txhob ua phem rau yus niam pog na. Kuv hais qhia nej hais tias niam pog txiv yawg tuag tas, niam tais yawm txiv tuag tas, yog nej muaj ib qho kev ntxhov siab los nej twb tsis zoo hu nej niam tais yawm txiv tias niam thiab txiv, neb tuag tas lawm es neb nyob qhov twg os, neb los pab kuv os no twb tsis zoo hais ne. Thiaj li hais tias, ab thaub, mus hlawv xyab rau ncej dab ncej qhua, hlawv xyab rau niam thiab txiv nkawd, thov nkawd kom nkawd pab qhov no qhov no, lwm hnub yuav ua ib tsum mov rau nkawd noj seb. Ces tus txiv twb yuav mus thov tej ncej dab ncej qhua, twb yuav mus thov tej ncej nom ncej tswv, thov niam thov txiv hais tias niam thiab txiv, kuv yog nej tub nej nyab, thov neb, nej tsa lub muag zaj rov qab los saib wb ua tub ua nyab nawb. Hnub no wb raug txoj kev txom nyem li no li no, muaj mob muaj nkeeg lossis raug plaub raug ntug li no mas neb yuav tsum tsa neb lub muag zaj rov qab los saib wb ua tub ua nyab rau tom qab nawb. Es yog hais tias neb yuav los pab wb kom wb mus ua kom tau qhov no lossis yeej qhov no, lwm hnub wb yuav ua ib tsu mov rau neb noj, wb yuav teev neb rau hauv xyab, wb yuav tiam neb rau hauv hno, neb yuav noj ces noj hauv hno, teev ces teev hauv xyab. Wb noj hlob wb yuav qaij khob, wb noj yau wb yuav qaij diav, neb yuav los zaum yees thab pov hwm neb tub neb nyab, kom neb tub neb nyab ua neej huam vaj ntws li xub ntab. Neb yuav los zaum ntua yees tsev, neb yuav los pov hwm neb tub neb ki kom ua neej huam vaj ntws li xub me, tsuas muaj txoj sia nyob ntev. Es yog li no luag twb yuav los hais li no ne, neb los yuav los ua kauv tooj kauv hlau roos neb tub neb nyab, roos neb tub neb ki, roos tub xeeb leej ntxhais ntxhais xeeb ntxwv rau hauv vaj hauv tsev, dab txeeb dab qus tuaj ntaus ntiag rau nraum rooj nawb niam thiab txiv nawb no ne. Ho yus niam thiab yus txiv twb tsis zoo hais dab tsi li, tsis pom qab hais dab tsi tiag. Es yus niam pog txiv yawg ces thiaj li zoo hais tias yuav hlawv ntawv rau no lawm, thiaj li yuav los txhos caug ntua thov niam thiab txiv lawm. Ho niam tais yawm txiv ces mus tuaj nraum zoov hu hu tias niam thiab txiv, kuv yog neb tus me ntxhais, hnub no kuv raug kev txom nyem os. Neb nyob ces ntuj ces teb twg, neb tuag neb mus nyob saum ntuj no ces neb nco ntsoov los pab kuv es kuv txom txom nyem li no. Kuv twb yog neb yug os, es neb hlub mog, tsa muag zaj rov qab los saib kuv ua neej rau hauv lub ntiaj teb no, kuv yog neb tub, kuv yog neb ntxhais neb vauv nawb. No es hais li no thiab tsuas hais tias lwm hnub neb pab tau kuv qhov no ces kuv ib tsum mov qaib rau neb noj no xwb ne, twb tsis pom qab hais dab tsi ntxiv ne. Kuv hais no qhia nej os, kuv tsis tshua pom dua cov uas, kuv yeej tsis pom kiag cov uas niam pog tuag niam pog yuav rov qab los cab tus nyab lossis niam pog tuag niam pog yuav rov qab los mus pheej ua nyuag nruj nriaj nruj nriaj rau niag nyab. Kuv tsis tshua lam pom na. Tab sis cov niag uas niam tais tuag tas niam tais pheej nquag nquag rov qab los tos niam tais niag ntxhais na. Niam tais pheej nquag nquag los hem niam tais niag ntxhais na. Ob, cov niag no mas kuv pom lab lab xeem xeem tus xwb cov niag no. Mas hais rau peb ib tsoom viv ncaus mog, rub lub siab kom ntev. Yog peb leej niam pog, tej laus niaj hnub hais tias peb niam pog ua niam pog tag ces peb ho yuav ua niam pog na. Peb niam pog twb ua nyab es peb thiaj tau ua nyab, peb niam pog ua niam pog ces peb yuav mus ua niam pog. Peb rub lub siab kom ntev, peb yuav tsum tau hlub peb niam pog txiv yawg, rub niam thiab txiv tuaj rau ntawm yus lub xub ntiag zog mog. Yus niam yus txiv tuag tag, yus niam yus txiv me qub txeeg qub teg yus yuav tau os, yus niam yus txiv tej me qub txeeg qub teg yus yuav sau zog na. Ua li lawv hais zaj dab neeg uas ntshiab li ces ntshiab tus poj niam tsis kam mus ntxhua ntshiab niam, uas yog niam nkauj ntab ntuas cov khaub ncaws, ho ntshaus li ntshaus tus poj niam yog tus yuav mus ntxhua. Ntshaus tus poj niam yuav mus daws tej me pob caus nyiaj me pob caus kub, me npib nyiaj me npib kub hauv tej me hlab si uas niam nkauj ntab ntuas muab khi. Ib txoj hlab se mas 89 lub pob caus, yog 89 lub pob nyiaj nyob rau hauv xwb. Es yus li yus yog luag ib tug nyab es yus yuav tau luag me qub txeeg qub teg os mog. Luag tuag lawm me qub nqaij noj tsis tag los yus yuav tau kheev. Tej me nqaij nyoos los yuav tau tsau taub yees os, me qub nyiaj qub txiaj los yuav tau khaws yuav tau siv. Ho nyiaj txiag yuav rho nyiaj los siv los yuav yog yus os mog, peb ib tsoom me viv ncaus. Rub lub siab ntev, yus hlub yus niam yus txiv os mog. Yus hlub yus niam yus txiv yus twb hlub hlub los yus niam yus txiv tseem tu tu siab tias, eb, cas nyab lawv mus txog tom lawv niam es lawv niam hais me lus mos nyoos, cas lawv los txog no ntawm yuav cas yam nkaus li lawv niam ua me qhov muag dub txig. Hais li no mas nej yuav tsum tau hlub niam pog txiv yawg thiab os mog. Nej hlub hlub nej niam nej txiv, nej hlub hlub niam pog txiv yawg ces nej tus txiv yuav muaj ob lub qhov muag pom, muaj ob lub pob ntseg hnov. Nej tus txiv twb muaj ib lub paj hlwb thiab, nej tus txiv twb muaj ib lub qhov ncauj thiab. Nej tus txiv thiaj paub hais tias nej hlub hlub nej tus txiv niam thiab txiv lawm, lwm hnub nej hlub nej li los nej tus txiv thiaj tsis hais. Nej tus txiv thiaj li hais tias txij peem kav chawj tsis ua cas, nws twb hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nws ho muab me ntsis rau nws niam thiab nws txiv nkawd los twb yog nws niam thiab nws txiv, nws twb mob mob siab ib yam li kuv niam thiab kuv txiv thiab. Es nws twb muab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua ntej lawm es nws muab rau nws niam thiab nws txiv nkawd lawv qab los kuv tsis txhob chim, kuv tsis txhob mob siab, rau qhov tias nws twb hlub nws niam nws txiv lawm. Kuv hlub kuv niam kuv txiv li cas ces nws hlub nws niam nws txiv li cas thiab. Cas peem nws yog ib tug khaub ntxhais, yuav tawm rooj mus ua nyab thiaj tsheej ib yig, tsis tawm rooj mus ua nyab ces yuav tsis tsheej ib yig. Es nws thiaj ua ib siab los mus nrog kuv nyob rau tom kuv caj Hmoob los ua kuv dab kuv qhua. Es luag niam luag txiv los luag hlub hlub thiab, cas peem yog ib tug khaub ntxhais ces thiaj li ua siab tau tawm rooj lawm xwb. Luag hlub yus niam yus txiv li cas los yuav tau hlub luag niam luag txiv li ntawd thiab no mog. Es thiaj li tsis muaj lus nawb, yog yus ho tsis hlub niam pog txiv yawg, nyob nyob yog yus ho tau ua niam pog ne, yog luag tej yus ho tias kuv niag nyab thiaj phem xwb a. Thaum kuv ua nyab li kuv ho tsis phem thiab. Kuv li kuv tsis phem li kuv niag nyab lawv txheej niam no mas, tab sis cov uas tsis paub yus ces luag yuav qhuas qhuas yus, cov paub yus ces lawv yuav hais tias yog thaum koj niag niam pog mas, koj mas koj tseem ua phem tshaj rau koj niag niam pog li, no koj niag nyab ua rau koj ntuj. Ua cas nyias tsis pom nyias qab plab li os, nyias tsis pom nyias daim niag nas ntab. Koj tsis nco qab tej niag thaum koj ua rau koj niam los, koj tsuas nco tej no koj niag nyab ua rau koj xwb puas yog? No tuaj rau yus ces txawj txawj ob lub qhov muag mog. Es kuv tsis txawj tham dab tsi, kuv lam tham li no rau peb ib tsoom viv ncaus. Khaws tej lus no coj mus, tej lo yuav ua rau nej yuav muab kuv cem, ua rau tej lo yuav ua rau nej ntxub kuv. Kuv yog tus hais lawm, muaj tej lo kuj yuav ua rau nej ho yuav khaws tau, tej lo nej kuj ho yuav nyiam thiab. Kuv hais kuv cov dab neeg, muaj tej tug lawv kuj sau ntawv tuaj cem cem kuv, tej tug lawv kuj sau ntawv tuaj hais lus zoo zoo rau kuv thiab. Kuv kuj zoo siab, muaj tej tug lawv yeej hais rau kuv hais tias kuv tej dab neeg muaj tej txhia kuj yog dab neeg tiag tiag, tej txhia kuj yog kuv hais ib co lus qhuab ntuas sawv daws. Lawv yeej zoo siab kawg, lawv yeej zoo siab tias hais li no ob peb zaug ces lawv yeej khaws tau ib yam ib los ib yam ib los los ua neej thiab, lawv kuj hais li no thiab. Tab sis cov cem kuv yog qee tus xwb, cov ntawd yog cov lawv tsis txawj xav. Lawv xav hais tias lawv zaj yog zaj yog, tab sis lawv tsis tau xav hais tias Hmoob hais dab neeg xwb, tej ntawd tsis yog hais peb. Peb tsis khib tsis khaus, peb tsis khe. Lawv tsis xav li no, lawv xav tias hais dab neeg hauv ces npau taws muab nws cem kiag. Nws li nws twb tsis niam paub peb os, peb sau ntawv mus cem nws, nws tsis niam paub peb os. Tab sis tsis ua cas os, kuv qhia nej tias yus txawm mus cem luag tus hais dab neeg ntawd lawm los tsis ua cas, tab sis hauv yus lub siab yus pheej ua nyuj nyas nyuj nyas hais tias yus tau cem ib tug neeg lawm. Ib yam li cov tua neeg ne, cov tua neeg yus mus tua neeg tag lawm, luag tej luag tsis paub hais tias yus tua neeg. Yus mus nrog luag nyob, lwm tus mas luag nyob tus tus, yus mas yus pheej tsaj dawb dog. Qhov niag no ces twb yog qhov niag yus tua neeg ntag yom. Es kuv lam muab zaj niag neej neeg no coj los piav li no rau peb sawv daws tau mloog. Hais rau peb cov nyab os, txhob chim rau kuv tus piav na. Kuv lam piav kom peb nco tau xwb os, tsam peb tsis nco qab peb ua phem phem rau peb niam pog xwb os. Es zaj neej neeg tas li no lauj.